Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na mofo fu presidenti Chandrikapersad Santokhi dan un kon yere taki a gronkonversie e waka falek. Na a kriboi granlanti tiriman kon makandra dan 157 sma tron eigi nari fu den eigi dyari, kisi grunfaya fu poti lantigron a tapu den nen. Te nanga now presidenti taki nanga a proyekti disi dan granlanti meki 60 milyun SRD. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a e denki tak' na kba fu a yari dan granlanti abi 150 milyun SRD. A Suriname Oil and Gas Summit and Expedition abi bun furu warti gi kompanyia nanga sma di wani du bisnis dya na ini Sranan. Den kompanyia disi wani abi wini na ini a okasi fu pusu moni, okasi fu tyari densrefi kon na fesi, nanga owktu du proyekti na ini Sranan di noyaso na mindri fu a grontapu a knapu fu si te un e taki abra oli nanga gas tori. A ministeria fu ROM e wroko na a sabi di a libimakandra mus sabi san na a milieu oprenspari a de. 5 yuni di psa de ben de grontapu milieu dei. Dati ede meki a ministeria disi hori na ini Lala Rook gebouw wan seminari nanga expo pe a tema na fu luku milieu problema, leri sabi den, leri fu tackle den, ma owktu fu leri fu suku lusu gi problema di de na ini wi milieu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.